takin ei hla sak thiem. Inlar em em, inpawlpuina hun ei ni a. A hming hi ṭha takin, a ṭhen hin Kangling Father tiin an ko a, a hming hi ieng anga taka ko ding am, ama khawm dit dan ei a chu, ama hin hril phawt sien la. Ka hming dik tak chu Lalthangkung Ephetus Sing a na. Father an hung ti ta hlak a, hang an hawi huk chi ni lo. An kha ta an lo inlarna tak a ni chu, an ko hai sien la ka tina tak, Kangling ti hai sien la chu, kan ring hman lo, kan hawi huk. Thil sawng sak a um thei a maw? Chu ni sien la maw? Hla hi iengtik kum vela inthawka i lo sak ṭan am a na? Hla hi, hla sak hi ka thawk a thaw hlak a chu, ieng a function vel hai ni ngai lo. Khumpua hai vel dam hla hi ka lo sak hlak a. 2004 khan Lunglai hai hi hung pieng a. 2005 khan hla saka ka lo suok a, Senvon-a Sikpui HSA Golden Jubilee khan ka zu sak ṭan a nih. Khan ka sak ṭan a ni tak a nih. Chun sien la, hla hi iengzam lo phuok ta? Hla hi ka phuok tam ni. Ka hla siem hi Pathien zarin, Pathienin mi pek a ni le, mi lawm lo na. Hla phuok rawn ding ang zek khan chun mi ngai a. Pathum vel bak ka hla siem ni. Hla phuok lai inlar deu. Kangling. Aw. Lunglai a ti kha. Kha kha, Kangling a tu lai maw? Aw. An sui, i ma ṭhangthar a hung sak, an um an tiin ka hriet a. Kha vel khawm kha, hril nuom nei ka ring. Kha lo cover tu hai khan an mi thaw, a thu khan mi lo sak pek met a. Kangling tu rang a ṭhuong ni tam i ti kha. A ṭui ni a um a, a tam a nung ti ta. A hlutna khan mi sak bo pek ni um a ni aw kha ta. A kha, poi ka zuk ti em em a. An lo hriet a ni khawmin, an ni khawmin, tia mi thaw dan ṭha deu lo, lo ngaituo ṭha hai sien la chu. A ṭhel ti maw ti kha, ngaituona mi pek a ni. Chu ni sien maw? A ṭuoi le, a ṭuong ti, hang hril fie ta, a ṭuoi le, a ṭuong ti le, a ṭuoi kar hla hla ni maw? Aw. A ṭuoi ti kha chu a hla hlutna kha an sak bona ni la. A ṭuong ti kha chu a la hung inhnai thar nawk, a la hung na thar nawk. A dam ta mani ti hung khawm a la hung na thar nawk. A lungdi, a lungdi khu iengin khel kha. A lo bawal ta man an khel ta chu ti thei ni lo. Zal mang vel hai dam ei hung hmu nawk khan, a hung ṭuong thar nawk a la. A tak khan a, hang kha um ta lo ding khawp a. Ṭuoi a inṭuoi ti rel kha chu chu. A na deu chu a nih. A ṭuong zing le, a ṭuoi nang til kha ta maw. Aw. A zuk nat naw dan um lo reng reng. An suk chul pe reng zing chen chen. Chun chen pakhatin, aw a chun nem ten bu nang ei ti na. Pakhat pa khan, aw a chun nem ten pu nangin pawm in a ta, pu nangin pawm thei a nih. Bu nangin pawm in ti kha chu chu hangin. Bun chu mi hrat hai, mi hrat hai an pawm an inbun lo kha na maw. Aw. Khan te khi na le. Pu nang pawm le, bu nang pawm chu kar hla hla na. Chu ni sien la maw. Aw. Music video hi iengzam i lo siem a? Kha, Vol 2 chu ka lo phak ta na chu Vol 1 kha a hlawn in a maw. A kha a lim ei siem zo, siem zo ta. A Vol 2 na mi hi a lim siem a lo um naw a. Tuta ei sun ta, ei zuk sun zo chau, ei zuk vui zo chau. Lalthansanga kha siem pan, siem a, a sak a. A kha a lim dam siem a la bawl zie nawk ding am a nih. Dam ti ngaituona mi pek a. La thaw, la thaw zawm chi ni ka hriet a, ka buoipui tum deu a nih. Chun sien la maw? Aw. Mi rem hun vanglai hun um vong a maw? Aw. Hla sak inlar vanglai takin, khawlai hmun huna hla sak dingin a lo incha fuk che a. A tam khawp el a, hril deu met khawm a ngai hmel a mi ti. Hril ro, hril ro. Delhi-a an mi ko a. Delhi pakhat. Bangalore-a khawm an mi ko bawk a, ka fe ta. Calcutta-a. Haflong-a. Shillong-a ṭum hni. Hi ba, Diphu-a ṭum khat. Lai Tipaimukh ti hai vel maw. Hi nga Parung-a ṭum thum. Pherzawl-a ṭum hni. Leisen-a khawm ṭum khat. Hi lai a bil hnai vel hi ta tam a. Hnaia mihai chu. Khu Jiribam tieng hun i fe awm takin ka hriet a. Kha video ka lo en fu a maw. Sena khawm ko ka tu kang. Chun an kha suah. Kema. An ko kha ti. Audio i kha takai la sak kha nal ka ti khawp el a. Kha te tu phuok a va le? Rengkaia ka laibung pa Ringsan. Lal Ringsan a phuok a nih. A nal thei saw pa saw. Lalsanglien pa ta sak ka ti maw, vai hla thu. Aw, sim khawm. Sanglien a sak ve kha. A nal thei khu saw. A hmel len hmel lo ding. Aw, a thaw thei vel. A thaw thei ve zal a nih. Nekin hla phuok kha. A tilin theina zawng a ni. A hmel le chun awm der lo ni. Ṭawng ṭawng a, ṭawng ṭawng. Chu ni sien la. Hlai thar hi. Tulai video shooting thar nawk ding an ti awm tak chen ka hriet a. Hla thar la inkhat lo. Aw, a thar tuta Vol 2 hi. A lim la siem lo hi, siem zawm nawk en la chu. Ka ti deu chu a nih. I record sa ni? Record sa. Khaw lam i record? ZRS ka record a. Ieng hla am a ni chu? Tuta Maiphung zut bang ei ti hai dam kha. Sawm zet a na maw. Tuta Lalthansang in an produce ve kha. Ka kha control. Ieng hla am a ni Pu Lalthansang produce? Rengkut in a thaw vong a le ni. A hla hming hai la hriet? A hla thupui hai. Chumi. Ama hla kha. Hlimten lai tu leng an thei naw. Ana pakhat kha. Ka ngai di en chim lo. Ana a dang chu hril ka nuom a. Kanghling tu rang a ṭung ni ta mi ti kha, a tu tak am a ni lo cover a. YouTube-a kha lo hmu pal a. Kanghling tu rang a ṭung ni a ta mi ei ti zing lai khan. A ṭui ni a tam an mi ti pek a. An mi sak bo pek der a, ka lungril a na deu khawp el a. Chuleiin hi Pu Rama Ṭaua kawla hin interview ang deu in kan zuk thaw an ta kha ti. Chun tulai hla, a hla hi ieng am a ni a thar? A hla hi Lunglaia ai ang ei cham ti kha ni a. An lo cover ve a. Rodit amani, tu amani chu. Rodit nin ka hriet. I hla hi kan hung sak ve ding a na ta, tu amani number la ka hriet naw, ka phone kir thei ta naw bawk a. Pathien thil mi pek a ni lei hin. A ṭuong ti kha a la hung hnai thar nawk, a la hung na thar nawk pei hlak a. Zan manga dam khawm ei lo hmu ve hlak a. Zing khuo vara khawm ei mei rui chang a tam a. A ṭui ni zuk ti tak kha chu. A tu tak amani ti hi chu. Mi lo hre pek thei hai sien la ka nuom a. Chun a baka ama khawm hei hril ka nuomna chu. Mi khawm an la ko, an la ko ding che na. I lo thun ta lak lo a ni a. Live in i va sak ning khawmin. A ṭuong ni ta hlak rawh ti ka nuk nuom a. Ka chu interview ve deu met a nih. Chun maw Pat maw. Tulai video upload thar ding, hla thar dam ni? Aw, hla thar khawm ka nei a, Vol 2 ka siem zo ta a. Chu chu Pu Lalthansangin a mi a fee hai uk tin la, aman a mi thaw pek vong a na, ZRS ka thaw a, a lim lan chang nawk ding kan la nei met a nih. Chun para para pa khawm a i nei am ka hriet a. Kha khawm kha ka nei a. Tarnu vui hnungin lawi tar khawmin lung der a du ve. Aw. An nawm. Kha kha ni. Hai ang tar hnung chen khawmin sing mi tar thei nghal lo chu. Kha chu ei nei ve ṭhat ka ti. A dang te in hril nuom le nei am? Maikung zut bang, ka maikung zut bang hi zut in zum am? Iengtin am i ngaidan mi hung hril ve rawh, an ring ka lunglawmna. Chun a thar a dang a lo um am? Aw, a thar dang hi. Tulai hin i zak deu in ei hril a, nuthlawi pakhat chu ei phuok khum ka ti. Chu ni mana? Zaleng dang hai par tlan hnung ni la khawm. Thupui, a thupui wa chu. Ngil baka ni, a lai taka lo ya ve chu tlang. Pu Rochungin Hmar ṭawng hausak zie hril dan hai hril ka ti ka hriet ve chu. Sapa chun he come an ti chun ama pa hung e ti kha ni lang. A hung nul nul e a ti kha chu a mi hriet um dan an hriet thei a. A hung nal nal e a ti khawm kha. Amiri um dan an hriet thei. Ei Hmar ṭawng hausak dan hi. Hla thua khawm ni sien la. Ei lo hausak zie Pu Rochunga thil lo hung hril an ta khu khan. Ka na ver bak bak a. Ur deu a hei hril chu ka nuom a chu. A nina ang char ka zuk hril ve ni chu. Chu, sap ram a zuk fe tlak ding tawma, a Bible tlang tlang kha, a chang number tak chu ka zuk hriet ta naw a. Ama naupa ngei man hla lo a mi petu chun, thil dang po po khawm a mi pek sa naw ding am a ni ti kha chang tlang kha. A zuk sap sa me ta, Lusei hian zong zong an ti nekin po po ti hi a tam lem dei ni tin naw. Oh. Khang khu kha, ei ni ta ding tin, ka beng a ver pa kher nangni khawm in beng ver va sa, ver ve sa sin la ka nuom bak a li. Lunglai a ieng ta, lungruk a